Kardom donmarli atum, student atum first kesung nei exam kepho cheng lake matric exam henlo. Pass detlo tangte ko-an ne ning karong, lapen fail detlo pulo tangte ko-an ne ning keduk. Methang a-dreams aphan kepa-success ji aphan ke laso exam alongsi dolo. Asoso a-job le nangli klemdunji, lapen ajat le klemji sita laso certificate ke do nangji. 20 April, Assam HSLC result pangdak ponlo. Komatne distinction, komatne star mark, first div, second div pen aning arong kachipi atum tame dolo. Lapen ke komatne ke fail det pen ajok suicide det atum sitame dolo. Laso matric exam keme pen ajok Karbi Anglong 8 position an ledunlo. Komat kachepaduk pen ajoklo, teacher mate student mate api apo atumlo. Labangso 8 position an ledunlo pu pen penang an arleng kethe atumsi aning arong chipilo ma pen ke credits cho-endunlo. Tangte education ahin mepiklo ma lapen ke paphrangdunpiklo ma? Pini labangso a-video alam aphuthak le chethan ponlonang. Tangte video le pangchenglonang. Non akai ke isi competition akai, nesi hai nangji, nesi paphrang nangji pu kachepate. Kecharli jongsi ave pulo tangte monit mandun un-e lapen ke jat ta chinidunde. Penang an api apo atum chepadukpik, ne osomar thek nangji. Laso kemang pen private school si chetoidunpo. Jong hele duk keram kerong pen tame. Kopi apot government school along kalidet. 20 April matric result pilo. Laso pen Karbi Anglong 8 position an ledunlo, Karbi Anglong matric result keme angthek pen ajok. Laso pen penang an a-leader atum aning arong chipilo, quality of education nangdobomlo, kethek kere aphai nangbatbomlo pu. Bonta lake private school pen ajok, teacher lapen ke student atum kachepaduk pen ajok, quality of education nangdobomlo lapen ke nangbatbomlo pu. Bonta penang an a-government school lake ke-fail atum dopik. Laso adai ke komatlo pulo tangte lake KAAC atum henlo. Chokihola center along seven school an matric exam kipi atum do. Laso along only two school si first division van thekchot, Assumption English School lapen ke Presbyterian Mission School. Lake kopi institution pen pulo tangte lake private school penlo. Isi a-government school pen ke 100 candidates do. La-an 100 candidates angbong pen only 19 student si pass unchot. 81 student ke fail detlo. Lapen ke isi government school pen ke 45 candidates angbong 31 student ke fail detlo. Lapen ke only 14 students si pass unchotlo. Tangte lahenlo ma quality of education nangkedo? Teacher atum ke isi arnam ason student atum aphan gyan kepi lapen ke kepathek atumlo. Bonta penang an a-teacher atum ke salary kelongledet pen ajok hajira kedun nang, kam kachongdatdun nang atum ta do. Salary kelongle pen ajok kamatha kesung nang a-teacher atum ta do. Respect kepi nangji adim respect pavildetlo. Lahai pen ajok penang an a-teacher atum ke school keledun thekthe atum sitame dolo. Lapen penang an a-teacher atum ke keram pen loksi school kepale atum sitame dolo. La-anchot kali, penang an school ke avepin, only banghini pass chot atum sitame do. Lason thakthaksi, lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kohora Chandra Sing Rongpi Memorial High School along HSLC asatlang kipidun aphai bang 25 pen satlang ki-undun aphai banghini vet ajok osomar api apo atum manghuprong asonsi thekponlong. Labangso a-school lake education EM a-constituency pen amatlo. Tangte lahenlo ma quality of education? Education chingthurpiklo ma? Government school along arleng kethe atum kelang kenangsot lake funding. School kepamesenji aphan school along kave ason haihai an kipi nangji kenangsot lake arleng kethe atum arideng si do. Government pen mate KAAC pen, like funding subsidies haihai. Bonta funding kipiji kali, salary anta kipi thuthelang. Lapen ke school infrastructure. Penang an school ke kecharli mesenji aphan desk lapen ke bench mesen ason ta ave. Tangte lapu ke kolasi charli thekpo? Lahai abang chelangdunpik nangji. Lapen ke toilet haihai sitame kemesen ason ave. Private school pen jongsi compare dam pulo tangte hadak ke desk lapen ke bench haihai anta mesen chephunde. Lapen ke policy making. Private school along 7:30 lo pulo tangte class kechengji aphan bell thengpo, assembly dopon abang chengpo. Bonta hapu government school 9 o'clock, 10 o'clock le dunji sita long. Ladak law and regulation kavedet pen ajok henlo kepaphidun-i athe ke. Private school along teacher atum jongsi than pameme absent aret pulo tangte laso teacher ke fire lo, thandun longlelo. Bonta government school, sob kali ajahak government school teacher atum staff room doret lapu anta do. Kevang ta vang u-e inut vangpo. Anke pini ke la-anchotlo, inut nangthanpo, anke damjuipo, anke class pasuti phitpo, kevang ta vang kevang lapji, ta inut veji nai than than ke staff room dolappo. Tangte lahai adai ke komat atumlo pulo tangte lake KAAC atum talo. Penang an a-government school along ke student atum kachepadukpik pen ajoine, ne jongsi fail detlo pulo tangte ne nahok ta ledundelo, laso kachematha pen ajoine. Chokihola Center Presbyterian Mission School, 14 student angbong pen 10 student ke first division vanlo lapen ke four student ke second division vanlo. Lapen ke Assumption English School, 45 student angbong pen five student ke first division vanlo lapen ke 36 student ke second division vanlo. Lapen ke la-an government school pen ke first division kedun ke avepinlo. Ladak pen le pangbarnon quality of education dolo ma ave ma kethek kere aphai mate quality of education chingthurlo ma chingthurthe ma puke. Leader atum ta chetherak nangji, private school ajoine pensi la-an kechingthurdun puke alangtum chechini nangji. Government school atum aphan an alangtum ansose ardi kepipon nangji kenangsot lang. Lasi pini avideo ke la-ansi kangton ponlo. Thank you so much. Kadokave aphanta see you in next video. Bye bye. Kardom.